kay basa isurat ni Santiago Kapitulo 4 uno agpatingga iti 17 a bersikulo. Babalawon na dagiti tarigagay na ilubungan. Uno, sa dinu ti pagapuan dagiti gubgubat ken sa dinu dagiti ringringgor kada kayo. Sanda aya nga agapo kadagiti aglablabas at tarigagayo. Isuda amay kikabal kadagiti kamkamangyo. Dos, agagom kayo ketawan ti kupi-kupanyo. Mamapatay kayo kenada apalyo. Ket di kay mabalin ti gumunod, makikabil kayo ken makigubat kayo. Awanan kayo tadi kay agdawat. 3. Agdawat kayo ket di kay umawat. Ta saan na nasaya at ti panggapyo nga agdawat. Ta rariten nyo kadagiti ragragsakyo. 4. Makikam-kamalala a babayi, di kaya muaya ati pan nakipagayam iti lubong, isu ti pan nakibusor iti Diyos. Dayjay nga rod agtarigagay to agayem ti lubong, agbalin akabusor ti Diyos. 5. Pagarupan nyo aya ngawan kapaypayan ti panagkuna ti surat. Ti espiritu nga agtaeng kada tayo, agagom a siapal. 6. Ngem iso mangted iti dakdakkel a parabor, gapuna kuna ti surat, ti Diyos bumusor kadagiti natangsit. Ngem mangted ti parabor kadagiti na pakumbaba. 7. Paiturayan kay nga rod iti Diyos, nga makibakal kayo iti diablo, ket iso agtalaw to kada kayo. 8. Umadani kayo iti Diyos, ket iso umasireg to kada kayo. Dalusan nyo dagiti imimayo, da kayo managbasol, ket guguran nyo dagiti puspuso yo, da kay nagkadwa tinakemyo. 9. Agladingit kayo, ket agsaybik kayo, ket agsangit kayo ti katawayo, agbalin kuma asangit, ket tiragsakyo, agbalin kuma aliday. 10. Agpakumbaba kayo, iti matang ti Apo, ket iso itanok na kayto. 11. Di kay agsao, iti may busor, iti maysa ken maysa kakabsat. Ti agsao iti may busor, iti maysa kabsat, wenno kumana ni kabsat na. Agsao iti may salungasing, iti linteg, ket ipato na tilinteg. Ngem no ipatong tilinteg, saan na sika ti managtungpal iti linteg, no diket ukom. 12. May salaeng ti manangited, tilinteg, ken ti ukom. May suday jay makabalin ang mangisalakan ken mangpukaw. Nga masino ka nga kumom ti padam ataw? Awan ti kinatibker iti tao. 13. Kitaan nyo itada kayo nga agsasao. Itangal daw wenno intun bigat. Income to iti maysa a syudad. Ket agnaed kanto ijay iti makatawin, ket agtagilako kamto, ket makagunkuna kamto. 14. Idinto adi kay amo ti maaramid to nubigat, tanya ti biagyo, puno akas lamaysa nga libungubong, nga iti agpagbiit, agparangket agpukaw. 15. Rebengyo kuma asawan, no kayat ti Apo agbiag kaminto, ket aramiden minto daytoy wenno dayjay. 16. Ngamita agpasinday kayo, babaen, ti kinatangsit yu, isuamin akastoy a panagpasindayag,
isu ti dakes. 17. Ti makamu nga rod nga garamid iti nasayaat ket di na aramiden basol ken kuana.